kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. Malem ateta gaung Natal begitu hebat dan dahsyat igaungken i bas doni enda, si nuduhken ras mengingatkan kepada dunia, Anak Allah telah lahir yang akan kita peringati i bas kita ngerayaken perayaan Natalta i tengah-tengah runggunta i bas inganta, ras si debanna gaung Natal itu menyatakan, "Salam bagimu, selamat wari Natal man banta kerina." Kekelengen kami sope denga ipeseh kami renungen enda, si pindo gegeh man Tuhan gelahna arah pemabai Kesah Si Badia, kita dimampukan mengerti dan memahami tentang pesan Natal dan makna Natal yang sesungguhnya. Mari ras kita ertoto. Bapa si mada kegeluhen kami, si menuntun kami, si menopang hidup kami. Ngataken bujur kal kami, Bapa. Pimpinen Tuhan si la pernah erleka i bas kami. Izinkan kembali kami menyuarakan sada kebenarenNdu, Tuhan. Gelah i bas memaknai pesan Natal kami dimampukan mengerti dan menunjukkan satu perbuatan yang baru di hadapan Tuhan. Ajar kami, Bapa, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas paksa enda, e me kap si pemena, erpalasken Amsal 17 ayat 22 si menjadi invokasio bagenda katana, "Hati yang gembira adalah obat yang manjur, tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang." Bage pe si menjadi pengogenta i bas kita ngikuti ibadah Natal enda, Masmur 117 ayat 1 seh 2, janah sebagai khotbah, Matius 1 ayat 18 seh ku bas ayat 25. Ogeken kami kitab Matius 1 ayat 18 sampai ayat 25, bagenda katana. Kerna ketubuhen Yesus Kristus bagenda me. Maria nande Yesus ertunangen ras Yusup, tapi ope denga erjabu Maria enggo mehuli kulana arah kuasa Kesah Si Badia. Yusup tunangen Maria e kalak bujur, labo lit sura-surana ngaduken Maria gelah ola mela iakap Maria. Saja ngenca ersura-sura ia nirangken Maria alu sinik-sinik. Tapi asum ia rukur kerna si e, teridah man bana malekat Dibata arah nipina. Nina malekat e man bana, "O Yusup kesusuren Daud, ola kam mbiar muat Maria jadi ndeharandu, sebab anak si lit i bas bertinna e jadi erkiteken Kesah Dibata. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki janah harus ibahanndu gelarna Yesus, sebab Ia me pagi si nebusi bangsa i bas dosa-dosa nari." Kerina si enda jadi gelah seh kai si ikataken Tuhan arah nabina nina, "Si nguda-nguda e pagi mehuli kulana, jenari ipupusna sekalak anak dilaki, anak e pagi igelari Immanuel, ertina Dibata ras kita." E maka kenca keke Yusup iikutkenna kata malekat Tuhan e, ialokenna Maria jadi ndeharana, tapi Yusup ras Maria langa erjabu. Ipupusna anak dilaki, kenca tubuh anak e ibahanna gelarna Yesus. Janah tema i bas kita ngikuti ibadah Natal enda e me kap, tuhu kap maka Yesus enggo tubuh. Syalom ras selamat Natal man banta kerina. Meriah kal ukurta arih, kai si ipadanken Dibata e Raja Penampat man banta, enda me buktina ihadirkenNa man doni enda. E maka i bas kita memperingati kelahiran Yesus Kristus man doni enda, meriah kal ukur doni enda, iatanken Tuhan kita masih boleh ikut dalam perayaan-perayaan Natal kita, terlebih-lebih i bas merayaken kelahiran ntah pe ketubuhen Yesus Kristus penampat doni enda. E maka kekelengen kami, i bas kita ngelakoken Natal e, kam piga kali enggo ernatal? Piga kali nge enggo begindu gaung Natal, Malam Kudus, dan berita tentang kelahiran Kristus ada di dunia ini selama tahun 2024 enda? Tentu berbeda sada ras si debanna. Lit deba ngatakensa, "I aku enda denga pertama." Lit deba kalak ngatakensa, "I aku enggo empat kali, enggo pitu kali," dan lain sebagainya. Yang namanya kita memperingati hari kelahiran Kristus Yesus, boleh-boleh saja kita berapa kali ikut dalam perayaan Natal, tapi ambil makna Natal yang sesungguhnya. ambil pesan penting yang menjadi poin terpenting yang menjadi milik kita ketika gaung malam kudus itu dikumandangkan kepada kita. Bagaimana Sang Raja yang kudus hadir bagi dunia ini guna kam ras aku, bagem sebagai bukti kasih Allah kepada kita sampai saat ini. E maka kekelengen kami, ya tandana kita meriah ukurta. Kai dage buktina keriahen ukurta? Adi i bas Amsal 17 ayat 22, jelas kal ikatakenna, hati yang gembira adalah obat. Obat si uga, obat yang paling manjur kekelengen kami. Tapi adi semangatta enda enggo patah, sama halnya dengan mengeringkan tulang-tulang kita. Jadi apai nge enda si pilih? Semangat yang patahkah erkiteken sura-suranta la bagi ukurta? Tahun enda keri kam enda labo denga lalap ibereken Tuhan ulih pertotonta. Lanai aku semangat Natal pe la meriah ukurku, ninta. Tapi kai si iangkatken Amsal 17 ayat 22? Kita igaungken hati yang gembira. Kenapa hati kita gembira? Bukan karena segala doa-doa kita sudah kita terima jawabannya dari Tuhan. Tapi hati kita gembira adalah karena saat ini gaung Natal itu, berita Natal e, banci denga sialoken si menjadi kekuatan kita. Berbahagialah di dalam Tuhan. E maka tole pe kekelengen kami i bas Mazmur 117 ayat 1 seh 2. Pemazmur enda membuktikan kegeluhen si tetap ernalem man Tuhan. Kai buktikenna? Sada pengajuk guna banci mbabai kerina kalak untuk tetap setia menyembah Tuhan. Em bukti kalak si ermeriah ukur. La bene pengarapen ras kinitekenna. Ibabaina kalak ermeriah ukur, rende alu meriah ukur muji Tuhan. Karena apa? Pemazmur sudah memahami satu makna yang penting. Apapun yang terjadi, pujian kepada Tuhan itu layak untuk kita persembahkan kepada Dia. Karena Dia memang layak untuk menerima pujian dari perbuatan Tuhan yang ajaib dan hebat. E maka kita pe kerina, i bas merenungkan kebenaran firman Tuhan, i bas kita ngikuti perayaan-perayaan Natal, satu demi satu boleh menambah semangat kita dari berita dan pesan Natal itu. Lebih jauh, mari sinen kai pesan Alkitabiah yang boleh kita terima daripada arahan firman Tuhan Matius 1 ayat 18 sampai 25. Si pertama lebe kekelengen kami, cara Tuhan bekerja menunjukkan perbuatannya yang ajaib di luar nalar dan logika kita berpikir. Tidak bisa kita jangkau dengan logika kita, tapi boleh kita terima dengan iman yang tulus dan kuat kepada-Nya. Si pertama si idah arah berita Natal enda, Maria dan Yusuf masih bertunangan. Adi ikataken bertunangan, langa bo ia tading sada rumah. Masing-masing mereka tinggal di rumah mereka masing-masing. Tapi secara formal enggo lit ikatan si mengantarkan mereka ke jenjang pernikahan. I bas situasi bertunangan enda, lit i je padan Dibata si harus ialoken Maria ras Yusuf. Kai? La banci lang arah sekalak diberu si so keliamen, yang masih kudus, yang masih suci. Tuhan akan menunjukkan kuasa-Nya melalui rahim Maria. Kerina enda labo pendahin manusia, pekerjaan Roh Allah. Itu dari kitab Matius pasal 1 ayat 18 sampai 25 erberita ku kita. Tapi dalam situasi bertunangan e, tentuna Maria ras Yusuf sebagai orang yang sudah Tuhan pilih dan persiapkan. Labo serta-merta langsung mereka tanpa proses menerima pekerjaan Roh Allah. Sebagai manusia, sebagai dilaki Yusuf, pasti mela dan kecewa, bahkan marah dia melihat situasi tunangannya bage. E maka kai si ilakoken Yusuf? La atena mempermalukan Maria. Tapi lit sura-surana alu sinik-sinik nadingken Maria. Sura-sura di dalam hati manusia, tidak ada manusia yang tahu kalau dalam hati kita, tapi Tuhan tehna. Untuk menyelamatkan dan menyelesaikan pekerjaan anugerah Allah itu melalui Maria. Kai si icidahken Dibata? Melalui malaikat Tuhan, Jusup diberikan penjelasan. Begitu juga dari oknum yang perempuan e mekap Maria. La kin kapndu hukuman menantikan kehidupannya. Enggo mehuli kulana sope denga erjabu. Itu satu hal aib yang memalukan. Satu aib yang perlu mendapatkan hukuman ketika itu. Tapi kai si terjadi? Sebelum itu terjadi, malaikat Tuhan menolong mereka. Ipetetapna ukur Jusup, ipetetapna ukur Maria. Seh maka gelar anak e pe enggo isikapken Dibata. Immanuel, Tuhan beserta kita. Yesus, Juru Selamat dunia. Adi siidah rangkaian berita Natal ini yang disampaikan kepada kita, kekelengen kami, tuhu kap maka Yesus enggo tubuh. Proses ketubuhenna ku doni enda, e me kap lit i je malu, takut, gentar, kecewa. Tapi berita Natal yang sesungguhnya adalah menyembuhkan hati manusia yang malu. Erkiteken kai? Melala persoalan, banyak aib yang membuat kita malu, baik dalam diri kita atau keluarga kita. Tapi ula mbiar, nina malaikat Tuhan. I bas situasi si bage rupana, hanya kelahiran Anak Dibata si tuhu-tuhu tubuh e me yang akan membuat kita tegar berdiri dan berjalan dalam hidup dunia ini. Bage ka pe i bas kalak si ersura-sura enda nadingken tunangenna bagi Jusup ras Maria. Keinginan dalam hati manusia, alu sinik-sinik erbahan sada hal si la payo. Alu sinik-sinik, alu ukur kita terkadang mencemarkan nama Tuhan. Tuhan katakan, "Pepinter bersihkanlah hati kita, karena teguran dan berita malaikat itu akan menggugah semangat kita untuk berbuat dan berpikir ras rukur alu payo i adep-adepen Tuhan." Bage ka pe terkadang kita marah dalam hidup ini. Kita kecewa. Sura-surata la bagi ukur, anak la bagi ukurta kerina. Terkadang kita marah, bahkan marah kepada Tuhan. Ada orang terjadi seperti itu. Tapi berita Natal membuat hati kita sejuk, membuat hati kita damai, kekelengen kami. Karena yang kita peringati kelahiran adalah Raja Dame, Raja Penampat, si menyelamatkan kita. Bangkitlah, jangan ragu. Ula mela erkiteken kegeluhenta la bagi kegeluhen kalak. Ula kita mela, kekelengen kami, erkiteken kegeluhenta la bagi jabu kalak. Ada Tuhan si ngelayasi pusuhta, ada kabar baik yang Dia berikan kepada kita. Hanya datang kepada Yesus, hanya datang bertekuk lutut di hadapan Tuhan, kita kuat untuk menjalani kehidupan kita. Majulah, jangan tunda-tunda kehidupan yang sesungguhnya. Kai pe masalahta, kai pe beban hidupta saat ini, datanglah kepada Tuhan. Karena Dia sudah menganugerahkan Anaknya yang tunggal, enggo tubuh ku doni enda. Berita e tuhu enggo terjadi. Dia akan menyelamatkan kita. Selamat mengikuti ibadah Natal. Selamat Natal man banta kerina. Damai Natal dan kasih Allah menyertai kita. Mari ras kita ertoto. I bas keleng atendu si mbelin, Tuhan, mengingatkan kami, mengangkat harkat ras martabat kami sebagai manusia. La kal atendu kami bene, Bapa, tapi Kam mengerti tentang jiwa-jiwa setiap orang yang berseru kepada Tuhan. Sampati kami, Tuhan. Biarlah damai Natal itu menjadi kemenangan bagi kami. Biarlah damai Natal itu akan mengingatkan kami tentang pekerjaan dan karya Tuhan yang terbesar. Berkuasa Kam, Bapa, i bas Kristus kami erpengarapen. Amin.